Қайырлы күн, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен халық күйі, келіншек күйін талдаймыз. Келіншек күйі екі түрлі қағыстан тұрады. Бірінші қағысы төмен жоғары. Екінші қағысы бір төмен, екі жоғары қағыс. Және де кілтік белгісі бар, ол фа диез, яғни фа нотасы міне. Фа диез болған кезде бір төмен, бір перне төмен түсіреміз. Яғни осы пернен басамыз. Міне фа, міне фа диез. Дайын болсақ, менен бірге қайталап отырыңыздар. Мен сіздерге пернелердің атауын айтып отырам. Сіздер менен бірге қосылып орындаңыздар. Бірінші саусақ си нотасында, бас бармақ, үстіңгішек соль нотасында. Төмен жоғары қағыспен. Си, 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 си. Қайталаймыз. Соль, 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 фа, соль, ля, фа, фа, ми, фа, соль, ми, ми, ре, ре, ре. Екінші бөлім. Си, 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 соль, ля, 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 си, ре, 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 ми, фа, соль, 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 си. Қайталаймыз. Си, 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 соль, ля, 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 си, ре, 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 ми, фа, соль, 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 си, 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 соль, ля, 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 си, ре, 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 си, ля, соль, соль, соль. Ары қарай сағасына түсеміз. Соль, ля, си, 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 си. Бірінші бөлімге түсеміз. Си, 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 ля. Си, до, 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 ля. Си, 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 ля. Си, до, ре, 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 ре. Соль, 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 фа, соль, ля, фа, фа. Ми, фа, соль, ми, ми, ре, ре, ре. Соль, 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 фа, соль, ля, фа, фа. Ми, фа, соль, ми, ми, ре, ре, ре. Си, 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 соль, ля, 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 си. Ре, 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 ми, фа, соль, соль, соль. Си, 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 соль, ля, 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 си.
re, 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 si, la, sol, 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 si, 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 sol, la, la, si, re, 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 mi, fa, sol, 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 si, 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 sol, la, la, si, re, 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 si, la, sol, sol, sol. Осымен біздің келіншек киіміз аяқталды. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.